Allah ibarek, yekkat ugeffur. Muqlet kan lmuziga-ines déjà d lɛali-tt. Ha. Aql-aɣ di Tizi Wezzu, ass n 10 n novembre, 2012. 12 uzal, yuɣal-d ugeffur ass-akini. D ayen yessefraḥen. Voilà, d ass ugeffur ihi ass-agi dagi ɣur-neɣ i temdint n Tizi Wezzu. Aṭas imekwan anda ttgellayen waman, deg iberdan surtout. U mazal ad ikemmel akkagi alamma d azekka normalement. Alma d ass n letnayen tameddit. D lɛali, déjà ad yessired iberdan, c'est beaucoup. Ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ. Tanemmirt. Ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim.